гӀорги лъагӀалида жаниб цо нуха, кӀиго нуха щолеб жо букӀуна. Кидаго щибаб къоялъ гӀор щоларо. Цинги лъагӀалида жаниб цо нухалъ щонаниги, гьеб щвараб гӀоралдасан пайда босулалъун вугев чияс гургинаб лъагӀали гӀоло. ЛъагӀалалъе гӀураб пайда босула цӀул, минакъай базе цӀул, чӀалаби, рахал, гьелги гӀурулъан ккола, босула, гӀор щвараб мехалъ. БухӀизе, хасал рехизе, рукъ хинлъизабизе цӀул гьениса босула. Гьелда релълъаралъун бугеб цоги минакъай базе гамачӀил авун босула, песокил авун босула. ГӀор буго бечедалъун бугеб жо. Щвараб мехалъ, гьелъ гӀемералъун бугеб бачӀин-бачӀун кьола халкъалъе. Гьеб лъагӀалида жаниб цо нуха щвараб гӀор ккола Рамазан моцӀ. Гьелъие гӀемераб доходгун жиб бачӀараб. Аллагьасул калам жанир рещтӀараб, гьеб калам нилъеца цӀализе бихьизабураб. Цо хӀарп цинги 10 лъикӀлъиялъе хъвалеб, цо лъикӀлъи 10 кьабулеб. Цинги паризаяб гӀамал 70-де бащадаб, суннатаб гӀамал парзалде бащадаб. Цо бараб ракагӀат 1000-де бащалъулеб. Цо цӀаларалъун бугеб Аллагьасул Къуръаналъул аят 1000-де бащалъулеб. Цо гьабуралъун бугеб тасбихӀ 1000-де бащалъулеб цоги заманалъ гьабуралде гьаб Рамазан моцӀалъ. Цинги Аллагьасде божун, иман лъун, цинги кӀалги ккунани, сордоги борчӀарани, таравихӀал ран, Къуръан цӀалун, гьев чиясе щинаб гӀамал 1000 кьабулеб буго. Лайлатул Къадиралъул малъичӀого. Лайлатул Къадир, гьеб буго ахирисеб анцӀилъ. Жеги 27-абилеб сордоялъ абула. Цинги Лайлатул Къадир хайру мин алфи шагьрин, 1000 моцӀалдаса жиб хирияб. Цо сордо. Цинги жужахӀалъе мустахӀикъал аза-азар чи жани тархъулеб щинаб къоялъ Рамазаналъул. Лайлатул Къадиралъ элде щвезегӀан тархъан щинав чи жужахӀалдаса эзул кьабгӀун тархъулеб Лайлатул Къадиралъ. ГӀидалъул къоялъ тӀорго Рамазаналъ тархъанщинал цоцазда кьабгӀун умнажат гьабун, гьедигӀан цӀикӀкӀун гӀидалъул къоялъги тархъулеб. Гьеб Рамазан моцӀалъ цохӀо кӀал кквезе гуребги, какал разе гуребги, Къуръан цӀализе гуребги, садакъа кьезе бихьизабула. Цинги мискин-пакъирасул хӀажат къваригӀел тӀубазе бихьизабула. Херал бецал унтаразде раккизе ине бихьизабула. Хвел жаназа хабалалъ букъизе ине бихьизабула. Хваразе къулгьу-алхӀам дугӀа гьабизе бихьизабула. Гьеб кинабниги хири гӀамал жани гьабизе гьалъ гьесизарула. Щайгурелъул гӀор щвараб заман буго. Аллагьасул кириялъул гӀор щвараб заман, цинги нилъеца яхӀ бахъун, цинги нилъего доход бакӀаризе букӀине, кири щвезе букӀине. Цинги Аллагьасул рахӀматал рукӀунел руго, нафахӀатал, баракатал рукӀунел руго, цо хасаб заманаялъ риччантул цӀикӀкӀинабурун, долда нилъеца данчӀвай гьабизе букӀине.